Kaya pag nagtanong ako, sagutin mo nang maayos. Daniel, kapatid mo ako. Ano ba talagang plano mo sa nilalakad mo? Pwede, saka na natin pag-usapan yan. Kasi pati ako naguguluhan pa eh. Baak. Ania? Papayag ka ba kung mapapalayo ako sa'yo? Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Nay, rekta ka, Mercedes. Kanina ka pa dyan? Ibibigay ko sana 'tong binili ko para kay Dimsy. Dumaan ako sa bahay niyo, wala namang tao. Oh, Dimsy, destak mo. Thank you, ah, Mercedes. Sa akin ay Mercedes. Ano ba gusto mo, alak? Binigyan na nga kita, naghahanap ka pa sa iba. Ito naman, nagbibiro lang naman ako. Nagbibiro. Umayos ka, ah. Siya nga pala, Baak. Ito, oh, pangdagdag sa gamot ni Dimsy. Salamat, ah. Huwag kang mag-alala. Hindi ko kukupitin 'to. Hoy, Baak. Bakit ka tumatanggap ng pera sa iba? Baka mamaya, iba na yan, ah. Hala, tulong ko lang naman yan kay Dimsy. Huwag mo naman bigyan ng malisya. Gusto ko lang naman tumulong. Kaya nga, ito naman. Makareact ka naman dyan. Pinapaalala ko lang. Huwag mong pinagseselosan si Mercedes, okay? Wala naman namamagitan sa amin. Tsaka gusto niya lang tumulong kay Dimsy para mapabilis gumaling. Oo na, pasensya na kung nagkakaganito ako. Mahal lang kasi kita. Mas love ka ako, Reyna, ampit ka. Ano sabi mo? Kunak, nabanglo ka? Huwag mo akong pinaglololoko. Sasamain ka sa akin. Ito naman, hindi na mabiro. Agunyang, kamusta na? Nabanggit sa akin ni Baak, may inaayos ka daw. Okay lang. Kakauwi ko lang din dito. Bakit? Ano ba yung inaayos mo? Basta, kami na lang dalawa ni Baak yung nakakaalam doon. Ay, oo pala. Kailangan kitang kausapin about dyan kung anong plano mo talaga. Yung tayong dalawa lang. Kaya pag nagtanong ako, sagutin mo nang maayos. Ano, Dimsy? Nagustuhan mo ba yung binili ko sa'yo? Salamat, pero busog pa ako, Dimsy. Mercedes, tapachingching. Hoy, Baak, ikaw ah, kung ano-anong tinuturo mo kay Dimsy. Apay da ti insuro kaniana a kasdiay? Dimsy, apay da ba ti insuro kaniana a kasdiay? Oh, magdi-deny ka pa. Ukis ti sabanan. Madi pay nga nalalaing, ipaspasubonak. Baak naman, huwag mong tuturuan ng hindi maganda yung tao. Hindi ko naman tinuturuan ng... Baak, kung ano kasi naririnig ni Dimsy, gagayahin niya. Kung gusto mong tulungan si Dimsy sa maayos na paraan, hindi yung puro kalokohan. Wen, boss. Tama si Gunyang. Ayos-ayusin mo naman para tumino na si Dimsy. Wen kadi. Don't worry, I can manage. I can manage, I can manage ka dyan. Mapaangutanda ka lang ti arak, mapangkan. Ano mga ibulbulgarin, ah? Kababain. Hay, ibagak amin nga kalokuam no madi ka agtino. Matino naman ako, ah. San banda? Lahat ng pinupuntahan mo, nagkakaproblema ka. Mga minor problem pa lang naman yun. Hindi pa naman major problem, eh. Hindi ka talaga nauubusan ng isasagot mo, no? Taltalab ta itlog mo ka. Ay, nag-uuyong kayo, mga babae. Tapos, no talawandakayo, sakayo agsangit-sangit. Talawam nga ibagbagam. Padasem a ta mabekkel ka. Pabagsik din pala tong gonyang na to. Kung kuna lang mo, ate, alam mo naman kung gaano kita ka-love. Yan, dyan ka magaling ang mambola. Oh, ay alagam ne, umul-ulen. Mercedes, tignan mo nga muna si Dimseng. May pag-uusapan lang kami ni Sweetie Pie ko. O sige. Gonyang, napanid mo nga ako. Ano ba talagang plano mo sa nilalakad mo? Pwede, saka na natin pag-usapan yan. Kasi pati ako naguguluhan pa eh. Hoy! Huwag mong akyatin yan! Mamaya mahulog ka! Bumaba ka nga dyan! Hoy! Ito naman kasi, kung ano-anong ginagawa! Aba, sumisipag ka na talaga. Ayos yan. Para pag namunga yung saging, may pang-ulam kayo. Sika bahala, no ania ti kayatmo. Baak. Ania? Papayag ka ba kung mapapalayo ako sa'yo? Kasta. Kastoy latta sa met ti mangyari kaniak. Hoy, apay tatta ka lang aldawen? Adda la dinagasko, ket napaimas met tungtonganmin. Diay ka koma lattan, ah. Paring mapalamutnaka diay. Ammom nga nagadu maobra ditoy. Hoy, Baak, huwag ka namang magsalita ng ganyan kay George, ah. Baka damdama, mapababainam ti riknana. Madi met no kuan nga dillawen. Madi makasursuro, ah, no ar-aramidenna latta ti kaykayatnan. Ket pagpasensiaam lattan ti taon, ah. Lalo no madim ammo ti gapuna. Nice. Madika nga agngit-ngit dita, pasalamatka da ni Gonyang. Madi ibaga, saka la agsibug tatta, aldawen. Tara na dun, Dimse. Kasi uuwi na rin ako, hindi pa kasi ako nakakapagluto. Tara na. George, bagkatimto ata inted ni Mercedes, ah, ta agawidtayon. Awan pay kanintayo, awan pay nagluto di balay. Baak, uuwi na ako. Ikaw nang bahala kay Dimse. Baak, gusto mo ako magluto? Wen man, na-miss ko adi lutom. Madi nga adi kasla luto ni George, naapgad. Kasing apgad di rupana. O sige, mauuna na ako. O, Dimse, magpakabait ka, ah. Oh, ania pay kakuaenyo? Intayon a. Ni darling ko kano ti agluto, naim-imas lutona. Ania kasla di luto ni George, sidaen la ti mabisin. Hoy, Baak, makapanglait ka naman kay George. Ti totoo naman. Tayo ding.